Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham txog ib qho xov xwm hais txog ntawm lub tuam txhab dag noj dag haus uas sawv daws tau pom ua ntu zus nyob rau tej Facebook, YouTube no. Yog li ntawd kuv kuj muab mloog muab xauj muab saib lawm, kuj muaj coob leej ntau tus, tus yuav hais li cas los kuj muaj. Tiam sis txhua yam kuv kuj tsis yog hais tias yuav tuaj leej twg tog, los yog ho yuav thuam leej twg ho yuav qhuas leej twg, tab sis peb ua neeg nyob, vim yog peb tsis nco qab txog lawm hais tias peb yog Hmoob ib yam, txawm nyob rau txawv teb chaws nyob hauv lub teb chaws twg los peb lub npe Hmoob lawm ces yog lawv cem hais tias Hmoob los yog hais tias li yav ntuj thaum ub lawv cem tias Meo, los yog tias ib tug mab tug sua twg ho muaj ib tug Hmoob ntaus, yam li saib tsis taus sawv daws kuj mob mob siab, sawv daws kuj nim no hlub hlub ib yam. Tab sis thaum ho hais tias Hmoob rov qab los ua Hmoob rau Hmoob lawm no ces Hmoob ho tsis nco qab txog hais tias peb yog Hmoob ib yam thiab. Yog li no, kuv kuj xav hais tias tsis tawm los hais no los kuj zoo li muaj ntau qhov kuj xoom cai thiab. Kuv thiaj li tawm los nrog sawv daws tham rau saum huab saum cua no, txawm hais tias yuav zoo li cas los peb ua neeg nyob kuj yuav tsis muaj ib tug txawj txawj ntse ntse tag tag. Ua neeg nyob tsuas yog ib leeg paub lawm ib txoj, ib leeg paub ib yam thiab xwb. Luag hais tias tus ruam yuav dag zog, tus ntse yuav ncauj lus. Yog li no, kuv muab xauj xuas teev xuas tsis luj lawm, muaj ib txhia kuj los tawm hais kuj yog lawm thiab, tab sis muaj tus puav los tawm los hais zoo li tsis tshua ncaj nruab nrab, siv tsis tshua tau rau saum huab saum cua rau hauv peb keeb kwm caj ces los yog hais tias hauv peb haiv Hmoob. Yog li no, thiaj xav lawm hais tias kom nej muab xav xuas teev xuas tsis luj thiab ua ntej yuav hais rau ib tug twg yuav tau xav ua ntej tso. Piv xam li tus ho ua tuam txhab, ho yog tus tuaj nim no tham tuaj txhawb tuaj nqa sawv daws, es sawv daws ho nim no xav tau nyiaj tau txiaj vim txoj kev plag kev pluag. Luag hais tias xav muaj xwb tsis xav pluag, xav ciaj xwb tsis xav tuag. Ua neeg nyob yog hais tias tsis xav tau kuj tsis xav ua, xav tau thiaj ua. Tab sis yuav kom hais tias 110 yam, ua lawm ces yuav tsum tau, ua lawm ces yuav tsum laib, tsis muaj qhov poob li, yuav tsis muaj na, peb ua lag ua luam. Thaum poob ces poob, thaum tau ces tau xwb. Yog li no, kuv xav hais tias nej cov los sib sib tham los tawm rau saum Facebook, YouTube no muab saib nej tsis tshua coj nruab nrab ntug lawm. Nej tsuas saib tus nej tau noj thiab nej tsuas saib tus uas txim txiaj, tus muaj txiag nplua nuj, tus zoo nkauj zoo nraug xwb. Tab sis zoo li nej ho tso tus uas txom nyem thiab tso tus ruam pov tseg lawm ho tsis tawm los hais ib los kom yog nruab nrab es sawv daws yuav nyob. Yog li no kuv thiaj xav lawm hais tias muaj qee tus twb tsim nom, kuj zoo nkauj zoo nraug, txim txiaj, muaj vaj muaj tsev, khov kho, dawb pwb paug ntsa iab, tiam sis tseem los tawm hais tej cov niag lus zoo li vwm ntsuav thiab zoo li coj tsis tau yog ib tug niam tsev los yog ib tug txiv neej yawg uas tiav txiv hlob es tsim nyog muaj txiag nplua nuj, muaj vaj muaj tsev khov kho. Tsuas yog hais tias tseem tawm los qhuas ib tug rau ib tug xwb, ho tsis tau los hais tias ua li tus niam no poob ne, ho yog li cas, es yuav txhawb dej siab rau tus poob ntawd li cas, es tus ho tau, tus ho pab, tus ho yam li tus niam no tswv uas tuam txhab los yog hais tias tus ho tuaj txhawb tuaj nqa tuaj yaum sawv daws no los muab faib kom ncaj nruab nrab es thiaj li tsim nyog hais tias peb ua neeg nyob, qhov twg txhaum tsis txhaum, qhov twg yog tsis yog, es muab xuas teev xuas tsis luj kom yog hnub nrab es kom sawv daws mus nyob mus tau. Tab sis muaj ib co ces tsuas yog los qhuas ib tug xwb, tab sis tseem los cem los thuam ib co. Yog li no kuv xav los hais tias tej zaum nej txhua tus cov hais li no yuav yog yuam kev tag, pab tas tus tas pawg lawm. Yog li ntawd kuv xav los hais tias qhov tseeb ua tsis tau cuav, qhov cuav ua tsis tau qhov tseeb. Muaj kev cai, kev coj noj coj ua, ib pab ib pawg yeej muaj ib tug txawj yeej muaj ib tug coj. Es txawm ib tug hais tsis tau noj los ib tug yuav hais tau noj, es sawv daws saib tsis taus ib tug los ho yuav tau xam mus saib nws tej txheeb tej ze tus coj noj coj ua thiab. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kuv yuav muab ib qho los piv txwv rau sawv daws hais tias peb ua neeg nyob, tsis hais poj niam los txiv neej, nyob rau hauv txoj cai, nyob rau hauv nim no peb kev coj noj coj ua, yog thaum peb a nyuv ntau 18 xyoo rov saud lawm peb yeej muaj vaj huam sib luag, peb yeej paub qhov siab qhov qis, qhov yuav tau noj, qhov yuav txhaum tsis txhaum peb yeej paub. Yog li ntawd qhov twg peb txaus siab lawm, piv xam li hais tias tsis hais kev nkauj kev nraug, kev nim no ua txij ua nkawm, hais txog kev khwv noj khwv haus, kev ua lag ua luam, yeej tsis muaj ib nkawm los yog hais tias nkauj nraug los niam txiv, los yog tias kev ua lag ua luam los yog kev ua nom ua tswv es yus yuav txawj yuav ntse los yog tias ua yuav tau, yuav zoo tag nrho txhua txhua leej txhua tus 100% li. Nws yeej muaj qhov poob qhov tau, muaj qhov zoo qhov phem pais sib ntxuag pem daws. Piv xam li kev ua luam no los yeej paub hais tias thaum poob ces poob, thaum tau ces tau xwb. Luag tej laus hais tias tsis ua luam ces yog txiv tub, ua luam ces yog suav dub. Yog li ntawd kev ua lag ua luam, yog hais tias tsis txawj dag ces yuav tsis tau luam, txawj dag thiaj tau luam. Tej laus twb hais tias suav tshuaj suav rhaub, hmoob tshuaj hmoob rhaub. Es yog hais tias yuav dag ces kom mus dag mab dag suav es txhob dag yus cov. Tiam sis xab maim no nws txawv, thaum ub tej laus tsis hais li ntawd lawm. Piv xam li nej mus ua liaj ua teb ua xyoo no sau qoob sau loo, daim no tsis ntsu tsis tau noj, lwm xyoo nej twb yuav mus ua daim tod daim tshiab, mus xaiv seb daim twg yog daim yuav tau noj. Ces kev ua lag ua luam los ib yam nkaus, dag tus no tsis tau yuav tau mus dag tus tod, dag haiv no tsis tau yuav tau mus dag haiv tod. Yog li ntawd yus yuav tsum ntseeg tus kheej, es tsis yog yus yog me nyuam yaus lawm, yus yog ib tug loj loj paub tab a nyuv nto 18 xyoo rov tod, vaj huam sib luag muaj cai, xaiv noj, kev khwv noj khwv haus yam li tsis muaj ib qho tus twg yuav txwv tau yus. Yog li no, yus txiav txim siab yus ua tas lawm yus txaus siab, txawm yuav poob yuav tau los yus txaus siab rau yus tus kheej. Es nej twb txaus siab ua pab ua pawg sib txhawb sib nqa nyob rau hauv nej nim no lub tuam txhab los yog tias nej pab nej pawg. Es yog tus ho tau noj tus ho tau lawv los sawv daws kuj ho txhawb nqa zoo siab thiab ua tsaug rau nws. Ho yog tus ho poob tus ho tsis tau txom nyem, piv xam li hais tias nej hnub no mus txais nyiaj tom tej thab nab khas los yog hais tias mus txais tej txheeb tej ze tej nyiaj tuaj ua tuaj rau hauv tuam txhab, es thaum ho poob lawm thaum no nws tsis muaj kev tawm, es yuav ua li cas? Kuj sawv daws nrhiav kev tawm thiab mus txhawb dag zog ib leeg pab ib qho, tej zaum nws kuj ho yuav dhau txoj kev tawm mus rau qhov zoo tom ntej, thiaj yuav zam dhau txoj kev ua plaub ua ntug, txoj kev ua xaiv ua lus. Tej laus hais tias rho plaub ces mob nqaij, hais lus ces mob siab, poob nyiag ces npau taws. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv sawv daws yuav tau mam saib mam xyuas, qhov twg tsis nkag siab qhov twg tsis txaus siab los rub rooj rub tog los sib tham. Muaj txoj cai laj piab koj mais, muaj txoj kev coj noj coj ua ntawm peb haiv neeg Hmoob. Kuv ho yuav los piv txwv ib qho ntxiv thiab. Ib yam nkaus li lub tsheb koj yuav tau los txog, yog koj tsis txawj tsav, koj lam tau lam tsav ces kawg yuav tsum mus poob qab ke xwb. Ces kev ua lag ua luam, kev mus khwv noj khwv haus los nws zoo ib yam nkaus li no. Yog li ntawd hais rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, niaj hnub no kuv kuj xav hais rau sawv daws hais tias, piv xam li txoj kev khwv noj khwv haus, peb noj twb tsis txaus, peb twb tsis tau muaj zoo vaj zoo tsev nyob, tsis tau muaj ib lub tsheb zoo caij, es tej tug twb tau nyiaj tseem coj mus yuav luam yeeb thiab mus yuav tshuaj haus. Ho piv xam li tam sim no cov poj niam los ib yam nkaus, nyiaj yuav mus yuav noj yuav haus yuav ris yuav tsho hnav, yuav mus ua vaj ua tsev tsis tau muaj, tab sis ho tseem siv mus ntshaw txoj kev zoo nkauj zoo nraug, es yuav mus ua yus lub cev ua yus lub ntsej muag kom zoo nkauj dawb mos. Es yog li no, tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej ho muab xav seb puas tau yuav tsim nyog. Yog muaj nyiaj yuav luam yeeb haus, yuav tshuaj haus, yuav kaub peeb los tha, yuav a has xwm los haus kom zoo nkauj thiab zoo nraug xwb, ces kuj mus yuav nqaij los noj, khaws nyiaj cia yuav tau kho mob kho nkeeg, yuav ris tsho hnav, ua vaj ua tsev, yuav tsheb caij ntshe yuav zoo dua. Ib yam nkaus li ib tug kho tsheb pw da av luj li hauv qab plab tsheb xwb, tab sis thaum nws mus da dej huv si ces nws hnab ris puv npo. Yog li no thiaj li xav hais tias kom tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws ho muab xav kom ntxaws thiab muab xauj xyuas qhov zoo yuav ua dab tsi mam li ua thiaj li tsis yuam kev. Tsoom phooj ywg sawv daws, txawm hais tias kuv ho muab hais tau siab tau qis rau sawv daws lawm los sawv daws ho zam txim rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.